podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso I podlediad ddiweddara podlediad Rugby Cymru. Dwi fi Carwyn Harris a fel arfer Iestyn Thomas. Iestyn, siwr I ti? Yeah, good diolch. We're just hapus I fod yma. Dwi groesi'r pwynt pŵer. Fi ddal yma. Os o'ch chi heb rando I bodlediad diwetha, newyddion nawr dyn ni I drafod oedd pwynt pŵer Iestyn. Oedd yn rhan o'i gwrs siwrathau then. Wel, bach yn stressed ar y dydd, ond fi ddim siŵr beth ydi digwydd, ond ydi just I fel newid switch rhyw reswm pryd ni fi sefyll lan agor y pwynt pŵer o flan pawb. Yn i'n meddwl di mynd yn dda, os nhw ddim di meddwl fe di mynd yn dda, well, it's out of my control. So, dim yn free fall, efo. Os ti'n cael sydd wedi llwyddo, oedd yn bydd hwnna, di Gwener dyffer efo? Fernand di Gwener, Oedd ti'n neud hwnna Fernand di Gwener, o'n i'n paratoi I fynd lawr at bac yr arfer I helpu mas yn y tryciau trwy'r cyntaf y BBC. A oedd hwnna'n, ni'n joio gyn tan our screens, meddwl. Pardon? Our screens in the track. Digon o screens yn y truck, o'n nhw'n gweithio, the comms yn gweithio rhwng y refs, ond anyway, mae hwnna'n thema sydd wedi bod yn digwydd. Hwnna'n stori penthnos comms dyfarnwyr, oherwydd mae fe'n anffodus, ond ie. Mae wedi bod bach o thema ar blwyddyn yn diwedd ar UFC mor belled. Mae'n problem dy Scarlett, mae'n problemau dy bod yn cwpl o'r gemau, oedd problemau yn y gweilch lan yn Llundain gyda. Be ti wedi gwneud ohono fe? Mae fe'n dyle fe ddim digwydd ar lefel yma'r gêm, ydw fe? Na, ond o'n I wedi gweld ar DCL yn Rodney Pred, oedd yn bach yn mes. Mae dyfarnwr dim ond clywed beth mae'r dwy touch judge yn dweud, that's the old school way dweud e. Mae dad di fod arno fi, oherwydd fi'n dweud assistant ref, ond mae dad yn pendant mae fe'n touch judge, so fi'n touch judge nawr. Ond, mae fe'n hynod o anodd I dyfarnu gêm. Os mae'r dwy person ar ochr ti, ar un dy'r TMO ti ddim gallu clywed nhw, wel, fe bron yn amhosib. Ond dylen nhw wedi sortio allan cyn wneud penderfyniad mor mawr yn gêm dreigiau. Ond fi credu, ni wedi gweld cwpl o siample ble nhw wedi falle stop yr cloc a wedyn wneud y peth neu cyn yr ail hanner siample, mae rhywun yn dod awr a newid y problem. Ond dyle fe ddim wedi digwydd yn y cyngrair yma, yn ymwedig yn y gêm proffesiynol. O'n i'n gallu clywed y drafodaeth, cos ni hefyd yn gweithio yn y trucks y DCL rhwng, ddim yn y truck oedd lle oedd y TMO, ond o'n i'n gallu clywed y trafodaeth rhwng y TMO a'r ref. A beth o'n i'n ddweud, nid y host broadcast, nid BBC, S4C, RT, pwy bynnag sy'n nid y comms rhwng y ddau, ond ni sydd ofyn sy'n rhoi lluniau iddyn nhw. A oedd e bach yn rhwystredig I ddweud y cyfan, fi'n credu. Mae fe angen gwella, cos mae gêm rygbi anodd iawn I fod yn dyfarnwr ar amser y gorau, heb feddwl am broblemau technegol, felly gobeithio mae hynny'n wella yn y dyfodol. Lle arall oedd ti dros y penwythnos lan yn pod ti, efe? Ni lan Sardis Road wedyn ni hedfan, wel, ni'n meddwl ni hedfan, ni yn 38 gyflym, ond ni just about I gweld gêm y gweilch. Bydd y goliaeth dda I Pontypridd I fod yn onest. Dwy fuddugoliaeth yn dwy gêm cartref diwetha nhw, so gobeithio bydd, mae trip dyn nhw I Aberafan ar y wythnos,
A, wel, y gêm gyntaf fi dy Pontypridd oedd lawr yn y Talbot Athletic Ground. A oedd Pontypridd di ennill yn y cwpan fi'n meddwl. Wedyn, ar ôl Nadolig, yn nhw wedi chwarae yn y cyngor, oedd Pontypridd di ennill eto. So, gobeithio, nawn nhw'n neud tri ar y spin. Ond, bydd y golaeth dda. Mae wedi bod yn cyfnod anodd i Pontypridd yn ddiweddar, felly neis i nhw gael fuddugoliaeth. A falle, maen nhw'n gallu bacio fel an yn erbyn Aberafon. Fi'n edrych ar y gyngred na. Mae'n man dechrau dy'r Indigo Prem. Nid rhywbeth gwahanol na ar pan ni'n neud y diwedd, newn ni'n per y dechrau. A beth ti'n neud o'r gyngred mor belled? Cos mae yna gap, mae'n amlwg nawr rhwng y tîmoedd gorau a'r lleill yn dos. Yn anffodus, ond yn personol, mae'n cyngred really dda. Herwydd, os ti'n mynd i ysgrifennu fel match report neu gweithio yna, mae'n wych. Herwydd, dim screens, mae dim, fel ni wedi gweld, mae'r dyfarnwr gallu siarad i gilydd heb problemau technegol. Ond os chi'n rhywun sy'n eisiau mynd mewn i byd o ysgrifennu amdano rygbi, mae'n wych. Herwydd, chi rhaid i fod yn gwybod beth sy'n digwydd, herwydd os chi ddim, chi'n colli mas am rhywbeth a gall rhywbeth difrifol digwydd. Ond, mae fe'n anodd herwydd mae Llandyfri, nhw wedi bydd i Pontypŵr ar y penwythnos a fydd y golaeth dda i nhw, a fi'n credu maen nhw dal top y cyngrair. Fi'n ffynu cofio pwy arall wedi chwarae. Casnewydd wedi bydd i Caerdydd yn y parc yr arfer. Bydd y golaeth dda i Casnewydd drof hwnna. Mae'n amlwg, ni'n gallu gweld bod Caerdydd maen nhw'n colli am y chwaraewr o flwyddyn diwethaf, dyn nhw. Boes fel Alex Mann, Evan Daniel, am felly canolor ti'n mynd lawr i'r cyngrair yn Lloegr fyd. So, maen nhw heb gwbl o chwaraewyr a mae Casnewydd yn hedfan ar y foment, wrth gwrs, dim ond ti'n colli un gêm o'r belled, a maen nhw 4 pwyntio o Llanddfri ar ben yr Indigo Premiership gyda gêm yn Spar. Y syndod, wrth gwrs, yw Pontypool dal i fod, nath nhw golli beth yn sôn, maen nhw drydydd yn y gyngred. Allan nhw barhau yn y safle yna, ti'n credu? Wel, fel ni wedi gweld nhw'n erbyn Pontypridd a, nhw wedi bydd i Lebw fel Nebw wythnos wedyn. Maen nhw gallu ennill gemau, a dyna beth sy'n bwysig. Pwy falle maen nhw gallu maen nhw wedi colli'r penwythnos, a maen nhw chwarae tîm wych yn Llanymddyfri, ond gallen nhw parhau a dal rhywle fod yn y top 4 ar diwedd y tymor. Gêm arall oedd ar Esbyrrach dros nid y penwythnos, yn nos Iau. Pen y bont yn fuddigol lawr yn y 0 yn erbyn Neath. Gysylltnedd, dyn ni'n gweud, gysylltnedd, So, be bydd hyn dweud amdano nhw nawr? Maen nhw heb fuddugoliaeth, ond maen nhw wedi bod mewn bron bob gêm, ydyn nhw. Maen nhw wedi bod yn llawer o gêm allan nhw wedi ennill yn erbyn Pen y Bont yn nos Iau. Maen nhw angen cael y buddugoliaeth yna, falle wedyn, felly nhw'n cael rediad, efe? A fi'n credu dyna beth yw'r problem, maen nhw eisiau ennill gêm i dechrau adeiladu. Maen nhw fod yn rili agos, ond nhw wedi colli yn erbyn Pontypridd gan bwynt. A ni ar y gêm na. Os oedd ddim kick-off di cymryd gyflym, bod dyled Casnewydd i ennill herwydd bydd kick-hawdd o flaen y pist a bydd nhw wedi cael mwy o bwyntiau a 3 pwynt bydd gwahaniaeth. Ond nhw yn anlwcus, o rhaid oedd y tywydd falle di helpu nhw mewn rhyw ffordd. Mae Pen y Bont di cael dechrau sigledig i'r tymor, ond pob clod i Luke Price oedd wedi chwarae really dda ar y nos Iau. Nath e. Ti'n gallu gweld y dylanwad mae fi'n gallu cael chwaraewr sydd wedi chwarae ar y lefel ucha. Rhanbarthau ar gyfer y gwylch yn y cam lawr mewn ffordd falle
i'r Indigo Prem, ond yn chwarae'n dda. Fel ni'n sôn, efo feil nawr, y Glynebwy, Glynebwy, ti'n gywir, gyda 30 o bwyntiau, maen nhw'n bedwerydd, 10 pwynt tu ôl yn nhw yw Merthyr, a wedyn Aberafon, Caerdydd ac yn y blaen. Yw fe y pedwar na sy'n mynd i aros yn y pedwar uchaf? Llanyddyfri, Casnewydd, Pen-y-bont, Llanyddyfri, Casnewydd, Pontypool a Glynebwy. Mae hwnna anodd oherwydd mae dal llawer o rygbi i chwarae. Na. Cer off y fence nawr. Fi moyn ateb. Fi ddim wedi gwneud cartref am y quiz i ddweud, so fi dros y lle i gyd, ond fi credu mae Llanymddyfri fi credu maen nhw'n mynd i fod yna. Mae Casnewydd mynd i fod yna, maen nhw wedi cael dechrau really dda i tymor. Pwy oed y Caerdydd, falle gall nhw dod mewn, ond mae chwaraewyr yn mynd i fod bach yn dyn oherwydd dy'r rhanbarth Caerdydd. Ond os mae Pontypool gallu dal y momentum i fyny, dylen nhw gorffen yn y pedwar uchaf, fi'n siŵr bydd Glynebwy rwle yn pryd mae'r tymor ar ben. Tîm ifanc dyn nhw blynyddoedd, maen nhw wedi tyfu ers ni, a maen nhw'n edrych fel maen nhw'n siams go dda maen nhw wedi colli yn Pontypool y cwmthnosau yn ôl. Reit, nawr ni symud ymlaen i sôn amdano rhanbarthau nawr, a wel, ffaith dath mas ar ôl y penwythnos gan, Scrum 5 dath fe mas, oedd y tro cyntaf eriod i bob rhanbarth golli gytre ar yr un penwythnos yn y UOC. Pa gêm ti'n mynd dechrau dda? Caerdydd yw probably yr un fwy o positif yn erbyn y Bulls. Fi'n credu ar penwythnos, os oedd y gemau felly bach yn wahanol, ni dod ar y pod a ni gallu sôn amdano 3 fuddugoliaeth. O'n nhw'n 3 gêm, agos dros ben i gweld y Scarlets yn wedi colli gan bwynt. Oedd y gweilch ar y flan, a 5 munud ar ôl, oedd Duncan Weir, Glasgow, di ymateb nôl dy'r sgarmau. So wedyn, mae Caerdydd di chwarae'n really positif yn erbyn y Bulls, ond mae'r scrum a'r llinell di fod yn arf iawn dy'r Bulls, a maen nhw wedi defnyddio hwnna yn y chwarter ola, a maen nhw'n tîm sy'n gwybod sut i ennill yn ymwedig gemau tin fel yna. So, mae fe'n anffodus i gweld ystadegau. What is a stat yn y Gymraeg? Ystadegau, ie. Ystadeg. Ystadeg, fi'n gyrru. Sy'n siŵr am ni. Ond, dwi'n credu, mae fe'n anodd i weld 4 colled ymwedig yn gemau catre, ond mae pawb wedi sôn amdano fe dros y blwyddyn diwethaf, ni wedi cael amser oedd really wael iawn dy rhanbarthau yn ymwedig yn ariannol, a gobeithio gallai gobeithio dy'r penwythnos hyn, falle mae'r carfan ifanc gallu datblygu, dy'r pob rhanbarth gallu datblygu, a falle os maen nhw ddim yn ennill y gêm hon, falle rhyw ffordd lawr trwy'r tymor, maen nhw gallu gwneud y gyferbyn a ennill pryd maen nhw, falle maen nhw'n colli, ond mae fe'n anodd, ond gobeithio maen nhw gallu datblygu, a mynd i fod un o'r eiriau mwyaf fi'n ei defnyddio i'w datblygu dros y tymor nesaf, oherwydd maen nhw yn. Ti'n sôn am y datblygiad na, fi'n credu tîm sy'n colli ambell i chwaraewr ar y foment i Gaerdydd, wrth gwrs mae gynnyn nhw gymaint o anafiadau, wrth gwrs mae'r Scarlets gyda anafiadau hefyd, ond mae Caerdydd, maen nhw'n colli ambell i chwaraewr yn ymwedig yn y triol, nath y triol chwarae'n dda iawn yn unrhyw Bulls rhaid gweud, yn ymwedig Harry Millard mas o safle ar yr asgell, a Grady hefyd allan ar yr asgell arall. Ond oedd e'n braf weld chwaraewyr hen yn dod nôl. Hen, fi wedi heneiddio Lilo cwbl o weithiau yn gael yn 40, ond dim ond 36 neu 37. So, pa mor braf oedd gweld perfformiad mor dda gan fo o feddwl oedd e heb glwb rhyw 2-3 mis yn ôl?
O, dda, mae dealltwriaeth gwych dy fe amdano beth yw tackle a beth yw ruck. O'n i ddim Ie, wel. i ddim yn gwybod na cyn nos Wener, ond nawr, ond fi wedi dysgu rhywbeth dros y penwythnos yw sut mae chwaraewyr gallu rhoi drod ymlaen os mae fe'n tackle, a wedyn mae rhaid i cael dwy trod yn ôl os mae ruck yn cael ei sefydlu. So gobeithio mae hynna ddim yn rhoi unrhyw penderfyniad yn y dyfodol, mae'n falle gobeithio mae ddim slow-mo replays os mae trod o flaen neu ddim, ond ie, wedi chwarae really dda. Wel, fel ti wedi sôn amdano Millard, oedd e'n wych. Mae ddim wedi cael llawer o cyfleoedd, ond oedd wedi dod mewn, oedd wedi chwarae dda wythnos diwetha yn Llanelli, ond oedd e'n real stand-out i fod yn onest. Wel, mae'n braf i gweld Lilo dod mewn a sgwri cais na hywydd. Oedd yna bron di newid y gêm, falle mwy momentum i Caerdydd, ond oedd yn ffodus, oedd Packer Bulls falle rhy gryf yn wedig Dylwyc o low. Mae fe rhyw dalent, herwydd mae fe jyst gallu sgrymio. Fi credu os mae'r gêm yn chwarae nawr, mae fe dal na yn neud rhyw sgrym dy rhywun. Fi ddim siŵr pwy, os oedd pawb wedi mynd adre, fi credu mae fe dal na. Bydd ni'n dylio ar rhyw fath o scrum off yn digwydd rhwng fe, Franz Malherbe, Adam Jones, Idris Hay David, Carl Heidmans, dwylen nhw nôl, gweld rhyw fath o scrum off rhwng nhw gyd, a gweld pwy bydd ddigon. Bydd rhaid cael fel balance, bydd rhaid cael 5 ar y pentyn, a wedyn 5 ar yr ochr arall. Wedyn, wel, wedyn maen nhw'n gallu cael battle go iawn wedyn. Wedyn, os mae really special sy'n chwarae ar ddwy ochr, well, maen nhw'n cael fel automatic pass i'r knockouts. Syniad yn dod lan ar ôl cwpl o wythnosau. Ie, oedd Gwrgl yn anhygol ar yr wythnos. Sgorodd Bwlys Cais wych fyd trwy papiau gyda nhw. Wylio fe edrych ar yn ôl, cos mae fe'n anhygol, derbyn y bel. Yn nofr, wedyn pas hir, mae fe bron o 15 i 15 yn cael ei dros y ca. A wedyn pas wrthol gan y canolor yr enw wedi mynd mas yn henni nawr y canolor allanol i'r Bulls. A mae fe'n rhoi mas y Kevin, a wedyn Creel yn cico fe dros y top i'r papiau. Mae'n gael bendigedig, rhaid dweud. Ond ie, nath Caerdydd ymladd yn ôl, a o'r cyfle dyn nhw i ennill y gêm ar y diwedd, i fod yn onest. Ife, mae hwnna'n nawr y trydydd gêm i Gaerdydd colli o fewn 7 pwynt. So, bod yna, dydd yn about, mae'n gwneud y Saesneg, bod yna, gallu ennill y gêm, a hen llwyddo i gael y fuddugoliaeth. Ife brofiad, diffyg brofiad hyn y tîm sy'n costi nhw'r foment, falle yn enwedig yn safle pwysigaf fel maswr? Wel, o'n i'n meddwl oedd debut wedi chwarae dda. Anffodus, nath Awer Robson dod ymlaen, a falle ddim gêm orau fe wedi cael. Oedd siawns dy fe profi pwynt, a dweud os mae fi dal na. Mae fe dim ond just Tinas dy bia, ond anffodus oedd falle gêm cico fe bach yn ribr, ond falle moment fawr fer cwbl o llunellau sydd falle ddim wedi mynd yn iawn. Maen nhw'n adeiladu lan, a wedyn os chi'n edrych yn ôl, a chi'n golli gêm o cwbl o bwyntiau, chi'n meddwl, dylen nhw wedi cymryd chance na, neu dylen nhw wedi cymryd chance arall. Mae fe'n anffodus, mae llawer o brofiad yna. Ni wedi sôn amdano'r Lilo, mae Hal y Hôl yna hefyd. Ond falle, wrth gwrs, mae'r chwaraewyr ifanc mae nhw yn mynd i dysgu, yn ymwedig dy'r bach o'r ifanc mae'r enw wedi dyflannu. Evan Lloyd, ie. Mae fe'n anodd, herwydd mae Lewis Lloyd yr gwych, mae Evan Lloyd dy'r Caerdydd, wedyn mae Ethan Lewis dy'r gwych, so mae'r pen... Ie, a mae Evan Daniel. Evan Phillips ys yn mynd nôl. Ie, mae fe ddyn sgalet, ond wrth gwrs mae fe'n ffordd i rhywun. Mae jyst i gyd yn cymysgu lan i fi, so... Ond ie, os maen nhw'n gallu wneud falle ffix really bach dy cwpl o 10 gêm, so mae fe'n canlyniad gwahanol.
Ti'n sôn am Marwel, o'n i'n credu oedd Arwel yn trio wneud gormod fyna. Oedd e'n trial pob kit bron yn cael 50-22 neu o'n nhw'n dod bant o ochr ei drod yn eitha amal. Oedd fed y ciciau i'r ryslus. So, bach o siom. Fi'n credu, os ti heb waren, 3 gêm cychwynnol, bod o'n faint dwywaith heb ddod mlaen, wedyn ti'n falle yn ceisio ni gormod. A wedyn credu dyna beth ddigwyddodd. A mae fe'n boi dalentog, a mae fe angen ffydd fi'n credu. Unwaith mae fe'n cael y ffydd wedi cael ei roi ynddo fe, fi'n gobeithio, a yn teimlo bydd yn gallu dangos i ddoniau fel byddai. Oedd e hefyd bach yn rhy ddwfn i fi yn ymosod fyd, os fi'n bod yn bach yn fwy bigog amdano ei chwarae fe. Ond o'n i'n meddwl, cyn y dechrau tymor yn y cyndafar, oedd e'n edrych yn dda, oedd e'n edrych yn gyflym, oedd e'n edrych fel yn gallu bylchu. A bydd yn mas o'r dda, ond mae fe angen cael bach o'i ffydd yn credu, os fi'n bod yn gwbl gywir. Be amdano gwylch ta? Nhw oedd un o'r gemau nhw Sadwrn. Wyt ti'n ar nhw Sadwrn, fel nes i sôn, be oedd y teimlad? Ni wedi colli'r 10 munud cyntaf fi credu, oherwydd, wel, oedd gwyllt i sgwr i cais, a wedyn, o'n i'n cerdded, o'n i'n mynd i dweud redeg, o'n i ddim, o'n i'n cerdded dan y grisiau tuag at o'r concos, ond o'n i credu ni wedi sgwr i un arall, ond oedd knock-on neu rhywbeth, fi ddim wedi gweld e, ond pryd ni wedi eistedd lawr, y beth gyda ni gweld oedd 2 gigos fi Glasgow, so o'n i'n meddwl, falle fi ar bai mynd hyn, oherwydd mae 2 gigos yn barod, mae fe ddim yn edrych yn dda. Wedyn mae Kieran Williams yn mynd bant yr asesiad pen, a fe ddim yn dod nôl ar. Mi'n meddwl, mae hyn ddim yn mynd yn dda iawn. Wedyn mae'r gwyrch yn ffurfio sgarmes, a mae fe ddim yn sgori, a mae Glasgow rhedeg o'r bel o dan y pist, a ni'n meddwl, mae rhywbeth positif eisiau dod yn hyn nawr, mae 3 esiampl yn hyn, a mae dim byd yn mynd yn dda. A wedyn mae Glasgow yn sgori o sgarmes dy Matthews, mae fe'n wastad yn sgori. A ni'n meddwl, wel, mae hanner cyntaf yma, mae fe ddim wedi fod yn dda. A fi fod yn onest, fi ar bai herwydd mae'r gweill ddim wedi chwarae dda ers fi wedi troi lan. Ond mae fe'n anodd, oherwydd colli yn erbyn tîm. Mae Glasgow yn tîm dda, ond nhw ddim wedi dangos fe fel yn un gyfarwydd da. A ni'n meddwl falle mae mwy dy'r cefnwyr, ond nhw jyst di stico dy'r sgarmes a pwy sy'n mynd i ymateb yna. Fi ddim, dyna beth nhw eisiau wneud, a nhw wedi wneud yn rili dda. Mae Johnny Matthews, mae fe fel try scoring freak neu rhywbeth, oherwydd fi'n siŵr pob gêm fi wedi gweld e chwarae, mae wedi sgori. Fi credu wedi sgori 5 yn erbyn 3 tymor diwetha. Ni'n meddwl, fel mae fe'n neud hynna. Ond, o'n i'n meddwl ar ôl dechrau'r ail hanner, oedd falle'r gêm ar ben, herwydd oedd Matthews wedi sgori ail gais, wedyn nath fe lan yw'r rengol, oedd e wedi sgori o'r sgarmes hefyd. O'n i'n meddwl oedd e wedi chwarae rili dda, herwydd mae fe'n just boi mawr. A falle dyna beth mae falle cwpl o tîmoedd Cymru falle angen mewn y pac, felly boi really fawr. Mae fe'n anodd iawn i falle stopo fe. Ond, of gwrs, mae'r pethau ariannol ddim wedi, falle ni ddim gallu cael hwnna. Ond pob clod i gwech, nhw wedi ymateb nôl. Oedd y cais yna gan Reuben Morgan Williams yn un really dda. Mae cwpl o ceisau dy'r gwech, mae nhw wedi sgori ceisau really dda dros y tymor. A mae fe'n braf i weld, herwydd mae cwpl o bobl ar-lein yn falle ar cael bach o pop o'r Toby Booth, maen nhw ddim yn chwarae rugby expansive, ond fel mae Glasgow di dangos i ni dros y penwythnos, maen nhw wedi setlo lan dy sgarmes, maen nhw wedi ddod i hwnna llawer o weithiau, a maen nhw wedi dod allan o'r gêm dy pwynt bonus, a i fi, mae pwynt bonus yn cyfri, hyd yn oed os chi'n sgori 4 cais gyda herbodd sgarmes, a wedyn os chi'n sgori 4 cais pryd chi'n gwneud fancy set play moves, wel, maen nhw'n costio'r un peth ydyn nhw, 5 pwynt. A pob clod i Glasgow, maen nhw wedi gwneud yna, ond fi'n credu mae rai y dig falle dy'r gwyll
maen nhw falle na rhyw dydd arall, maen nhw ddim wedi cymryd. Falle maen nhw'n dod nôl i ennill. Siom i'r gwych. Oedd yn gêm oedd gallu cael ei ennill. Dwi'n sôn am y cais na, nath nhw'n sgori. Cais rili dda, ond yn dechrau da pas wrthol Jack Walsh, a wedyn hanner brilchiau gyda George North, a wedyn nôl mewn tu fewn. Mae fe'n... Lle mae'r gwylch mor belled? Os o ti'n gweud, os o ti'n rhoi fel ffigwr mas o ddeg am eu perfformiadau nhw mor belled, hanner cynta warthus, os ni'n onest, Math yn Connacht yn Galway, a wedyn ail hanner rili dda. Wythnos ar ôl ennill, wythnos ar ôl ennill to, a nawr colled. Lle mae nhw mas o ddeg? Yfed dyma lle dylwn ni ddisgwyl yn y fod, neu ti bach yn siomi bod nhw wedi colli? Wel, wrth gweld y tymor diwetha, nhw ddim ond i ennill 5 gêm, a ni wedi gweld faint o chwaraewyr oedd wedi gadael, a nhw wedi rhoi nhw mewn ar diwedd y tymor, wedi gweld y tîm, a llawn o chwaraewyr Cymru na, fel Tom Francis, Anna Jones, Andy Diet, Ethan Roots, maen nhw gyd i gadael, a fi credu dyle fe bod fel bach mwy o fel step back, ond fi credu dy'r carfan yma, fi credu mae fe'n carfan really tin. O'n i yn siarad off the record y Morgan Moss ar ôl y gêm Abertawe, a dde wedi dweud, mae'r grŵp ma'n eitha tin, a maen nhw yn. Ni'n gallu gweld y perfformiad, maen nhw'n rhoi 100% pob wythnos, falle mae'r canlyniadau ddim na, ond fi'n credu ar y foment maen nhw'n neud yn iawn, falle mae cwpl o pwyntiau sydd maen nhw ddim wedi cael, falle os oedd Owen Williams wedi cael cicen yn Connacht, falle mae pwynt arall yna, os maen nhw falle mwy glinigol yn y funudau ola yn erbyn y Sharks, falle mae pwynt arall yna, os nhw wedi cloi allan y gêm nos Sadwrn, falle mae mwy o bwyntiau yna, ond pob clod i Glasgow, nhw wedi dod yn ôl yn ymateb yn dda, a nhw wedi chwarae yn y digau cywir, a nhw wedi ennill kick-offs, pan nhw ar y flan, wedyn nhw wedi dod yn ôl lawr a cael y 4 cais, ond ni'n bach yn picky fel na, oherwydd mae fe dal yn carfan ifanc dros ben. Ond fi'n credu ar y foment, os maen nhw'n gallu cael cwpl o fuddugoliaethau yn y gemau nesaf, cyn y gemau Ewropeaidd, wel, falle bydd yn dechrau da i tymor. Mae'n siarad am hwnna te. Yn ochos maen nhw ware yn Rodney Parade yn dyn nhw yn erbyn y dreigiau, a wel, ewn i'r dreigiau yn erbyn Leinster gyntaf, oherwydd sôn am y gêm, nawr ni sôn am y gêm am y 70 munud gyntaf, 65 munud gyntaf cyn y ddau achlysur arall. O'n i wedi wedi gael. Oedd Leinster yn rhy gry, ond camgymeriadau y dreigiau oedd e. Ddim perfformiad gorau Leinster, oedd y tywydd yn warthus mas yna, oedd yn horrible. O'n i'n falch o fod truc dy fi, eistedd yn dda. Ond oedd e'n awful i fod yna, ond o'n nhw mewn y gêm, ond nhw byth yn edrych fel yn allan nhw ennill y gêm. Ydy hwnna'n digon teg i weid? Fi credu oedd dal falle fel gian y ddwy Leinster mynd lan at. Oedd sgarmes dreigiau really dda dechrau'r gêm. A wedi all Leinster deall beth oedd nhw'n neud. A nhw wedi syso fe mas, really. That's not the correct word, but... ar ganfod beth nhw'n neud, a nhw wedi amddiffyn really dda o'r rôl yna. A wedyn, chi'n edrych ar fi credu oedd y trydydd cais Leinster, yr ail gais i dod just cyn yr amser. Oedd yna fel real kick in the teeth, oherwydd os nhw'n gallu dod mewn i'r hanner, with 7.3 fi'n meddwl, fi'n credu bydd bach mwy net o drigen wedyn yn hael hanner, a wedyn chi dod mas, chi'n chwarae set play ar top y llinell, wedyn mae pas ddim yn mynd i ddwylo rhyw dau,
Wedyn mae Sian ac o yn 60 metr, a maen nhw'n sgori. A ni'n meddwl, wel, oedd e'n 7.3 munud yn ôl, a nawr mae fe'n 21.3, a ni'n meddwl, wel, fe mae hwnna wedi digwydd. Ond, dyna beth mae Leinster yn neud. A maen nhw mor gynigol y bopeth maen nhw'n neud. Mae'r gwylch yn falle, maen nhw ddim yn chwarae Leinster tan mis Mai, so mae llawer o amser i fi ymlacio dy'r prospect yn ddim chwarae nhw, ond mae'r gym na dod ar ôl trip de Africa, so mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ond i'r dreigiau, maen nhw angen fuddugoliaeth nawr, i fod yn onest, maen nhw'n chwarae 4 gêm, maen nhw ddim di ennill unrhyw beth. Ond oedd Leinster rhyw gynigol nos Prynawn Sul, yn onest. Yn fact, fi sôn am gais na nath Dan Sheehan greu. Fe sy'n pigo lan y bil, mae fe'n dal y bil pat wrthol mas i Nagatau sy'n wedi'n rhaid nerth y jar lan y ca. Un cymal yn ddiweddara, mae Dan Sheehan just mae fe na yn y safle rhif 15 i ddal y bil ar y ffordd y tu fewn o ffroli i bylchu a creu 2-1 i roi ffroli mewn yn y gornel. O'n i'n wylio hwnna yn y track analysis da Andrew Coombs, a nes i sylwi hynny. Os ti'n weld ddim yn gyda fe, hide behind camera, lle tu ôl y pist, mae fe'n anhygoel y waith mae Sheehan yn neud. Herwydd mae'n cael ei daclo, mae'n gwybod lawr, mae'n rhedeg holl ffordd o gwmpas ymosod Leinster. Tu ôl y cefnwyr i gyd, i'r ail ymuno ar chwarae. Mae'n anhygoel. A dyna'r gwaith mae y chwaraewyr gorau yn neud, sydd ddim yn cael ei sylwi, ond mae wedi cael two involvements, two crucial involvements ar un cais. A mae hwnna'n anhygoel i weid. Mae'n swadd. Pobl yn dweud, mae Driga dyle fod yn agosan erbyn Leinster seconds, ond mae fe ddim erbyn Leinster. Mae nhw jyst tîm dda. A beth bynnag chwaraewyr sy'n mynd i chwarae i Leinster. Os mae fe'n rhywun sy'n falle gym gyda fe ni wasi, mae fe ddim yn i fod lan up to speed. Ond mae Dan Sheehan yw'r chwaraewyr gorau yn y byd, i fod yn onest. Mae chwaraewyr eraill na, mae Kieran Frawley na. Mae fe wedi chwarae dros y werddon. Mae nac y tain na. Mae fe wedi chwarae really dda dros y penwythnos. Mae Ross Byrne na, mae fe ail off y cab dy'r werddon. Cynta nawr efe? Wrth gwrs, nawr mae Sexton wedi ymddeol. Falle mae fe dy'r Cris Rhif 10, ond pe bynnag pa tîm mae Leinster mynd i penderfynu chwarae. Fel nhw wedi dweud allan dy'r Bulls dymor diwetha a roi academy mas, ond mae dal tîm really dda dyn nhw. Os mae fe'n falle o'r ail choice neu'r trydydd choice dyn nhw, mae nhw dal yn performing really dda. A wedyn, pryd mae chwaraewyr tîm cyntaf dod nôl mewn, mae rai nhw ddim cael lle wedyn, hyrwydd mae'r perfformiadau rhywun yn yr ail tîm, maen nhw'n dod yn blaen, a fi credu maen nhw just mor gynigol y popeth, a nhw'n heiddi'r buddugoliaeth yn y diwedd. Oedd cwbl o momentau fawr yn y gêm na, ciclet draws gan Burns, sydd yn y diwedd yn ffindo ag a ffais yn y gornel, oedd symudmiad dda gan y blaenwyr o kick-off, old school barbariad ffordd yn tap and go, rhyw fath o set play efe. Ond i fi, peth arall oedd, yn y rhan yn gyntaf, mae dreigiau 7 pwynt i ddim lawr. Gath nhw sgafau symudol ath mlaen, 10 llath, Joe McCarthy'n tynnu fe lawr, gath nhw kick-off. Mae'n kick-off pwyntiau. I fi, dyna'r foment i fel, wel, ni'n gwybod mae sgafau sy'n wedi dod ar ni. Dyna beth sydd ar ddeiger y foment. Oedd e'n wych math yn Munster, oedd e'n wych ar y penwythnos fyd. Cicau'r gornel to, trio cael cais. Ond eithon nhw'n pwyntiau cael y 3, maen nhw'n 7 pwynt i 3 lawr.
A hefyd yn o'r ail hanner, ti'n sôn am y symudiad yna ar dechrau'r ail hanner, lle mae Rio 2 yn dechrau nhw be, pam nhw ddim mynd nôl i'r sgam symudol, oedd e mor lwyddiannus yn y hanner gyntaf. Wrth gwrs, yn diwedd y gêm, fel nes i sôn, nath Leinster gweithio fe mas a llwyddo i rwystro fe. Ond oedd e mor lwyddiannus, o'n i'n disgwyl nhw mynd nôl at y tro ar ôl tro, ond oedd nhw bach yn wallus ar y adegau, a oedd yr ymosod, wel, oedd ambell i foment lle oedd yr ymosod diffyg cyfathrebu oedd yn edrych fel. Ond oedd dau foment fawr iawn yn yr ail hanner hefyd. Ti'n basio, mae fe'n dwpdra yn y fe. Sorry, dim gair arall amdano fe, os na? Odi, o'n i di roi ar X neu trydan. Oedd hwnna'n un o'r problemau pŵer, herwydd o'n i ddim yn siŵr beth ni roi. O'n i roi Twitter, ni roi X. Oedd i roi ddau a roi bach o slash yn y canol nhw, so o'n i roi... Ond ie, o'n i fi dweud, it was a really silly tackle attempt by Basham. Ond... Nid tackle yw e. Oedd ddim yn tackle, a ni wedi cael cwbl o responses, cwbl o bobl wedi cael efo'n tup, a oedd e'n really, really tup. Mae fe'n dod mewn, fi credu mae fe just bach o frustration, fi ddim yn siŵr, herwydd, pam chi'n mynd mewn dy'r Ben Elin? Ie, Ben Elin. Mae Byrne yn really lwcus, mae fe ddim yn cael anaf really wael fan'na, dy'r anaf i'r pen. A i credu, fi gweld ble mae South Point Steph Hughes yn dod pryd mae fe'n cwestiynnu'r dyfarnwr, ond dal, fel mae di'n mynd mewn fel yna, mae fe'n cerdyn coch, a cwbl o pobl yn dweud, mae fe ddim yn cerdyn coch, ond mae fe'n really, really duff, a nawr fi credu mae'r disciplinary year yn dyfu rhyw bryd wythnos yma, a falle bydd e'n mas am cwbl o wythnosau. Ie, bydd e'n lwcus i gael llain y cael wythnos i gael 4 wythnos y lan, bydd e'n siwr o fod. Oherwydd, fel arfer ti'n sôn am edrych am intent, efe, a bych chi'n methu cynnwys intent mewn cerddi coch. Ond yn yr achos yma, beth arall mae fe'n ceisio wneud. Dyw e ddim yn dacl, mae'r rhaid fel na, a dyna pam maen nhw'n sôn, chicken elbow fel nhw'n gweud, a it's called a spade, mae fe ddim yn, be mae'n ceisio wneud, mae fe'n ceisio brifo a dig. A rhyw 20 mlynedd yn ôl, falle bydden nhw'n chwarae dda, ond dyna be mae Blanes gallu bod wneud, yw brifo dig y gwrthwynebwyr. Ond yn y ffordd mae rhywbeth yn cael ei wario nawr, da'r TMO, da phopeth, ti'n methu wneud hwnna? Mae fe just... Ti'n gael allan dwp, ond nes i weld yn fyw a nes i mynd, a ni'n gweld a ni'n gwybod be bydd yn digwydd, cos unwaith mae TMO yn gweld hwnna, mae fe bant, a dyna beth ddigwyddodd, efe. Ie, pryd ni'n gweld ar y pryd, ni'n gweld yn fyw ar y tredi, a ni'n meddwl, mae hwnna'n bach yn drifo. Ni ddim yn gallu gweld fel prom. Ni'n gwylio ble oedd y bil yn mynd i fod yn onest, ond oedd dad i anfon neges i fi. Oedd e'n chwarae fel 6 llawer o fynyddoedd yn ôl, a fe wedi dweud, falle yn dydd beth oedd swydd e. Fe'n wastad yn dweud wrth fi, that was my job, take a 10 out. Ond nawr, fe wedi dweud, mae fe'n tup, a fe wedi dweud, outright stupid. Ond ni ddim yn gallu neud na ar unrhyw adeg, ar unrhyw gêm. A fe'n just warthus. Bydd rhaid ni gael dysadu mlaen, mae fe wedi cael enwi pob wythnos mwyn felly, ynddo fe? Yn anffodus, mae fe ddim yn siarad Cymraeg, mae fe gallu deall Cymraeg, ond mae fe ddim yn gallu... Fi ddim yn siŵr os mae fe gallu siarad Cymraeg fel am amser fel hir fel i wneud pod, ond mae fe'n deall y basics. Ie. Y peth arall o dacl Screech, gath hwnna gadw'n felen oherwydd y marn y dyfarnwr oedd hwnna newid cyfeiriad hwyr gan yr asgellwr Leinster.
Fi'n cytuno dan Andrew Coombs yn ath weid ar Esbyrrec bod yn gael yn goch oherwydd oedd dim newid cyfeiriad oedd y sgellwr mond i sefyll yn stôn bron o bod. A'n fy marn ni, mae'r tackle na'n fwy beryglus na'r tacle upright maen nhw'n trio ysgoi o fe. Ond mae'r tackle yna'n fwy beryglus hyd yn oed, oherwydd mae fe'n plygu, ond mae fe'n plygu dy gefn e ar ongl yn fynd lan. A mae fe fel pe bai, sa'n gweud bod e, sa'n credu cymryd yr intent mas fel ni fod. Mae fe bron fel mae fe'n headhunting, yn chwilio am y pen, y ffordd mae fe wedi mynd lan at y chwaraewr. O'n i'n credu taw gyda'r goch hwnna, oedd yn beryglus a bod screech yn lwcus, sa'n gwybod, so ti'n gweld e'n bach yn gwahanol i fi? Ni gytuno oherwydd, o'n i'n gweld e tro cynta, o'n i'n meddwl, mae hwnna'n, falle mae rhywun arall mewn bobl hyn, a wedyn, o'n i edrych dy'r TMO, a o'n i'n meddwl, fi'n gallu gweld pa maen nhw wedi rhoi felyn, oherwydd oedd falle dip really fach, ond fel ti wedi sôn dy'r tackle, oedd yn un sydd yn mynd lan, oedd e fel diagonal i lan dy'r tackle, so o'n i'n meddwl fe'n goch, ond just gallu gweld just tyfu bach fel mae fe'n cyrraedd y melen, ond ni eisiau stopo'r tackles mae i'r pen, oherwydd mae fe gallu effeithio'n really wael. Ydy, a sy'n sôn am dwy tackle ni'n sôn am dwy gefn coch allai fod yn y gêm yna, yn debyg i gêm cydydd, lle oedd Cedyn Felen ar gyfer deliberate knock-on, a wedyn syth ar ôl ni oedd rhywun wedi tynnu ar gris halo fi'n creu. Os mae un o'r cerdyn melyn cyntaf ddim wedi cael ei roi, mae'r ail yn cael ei roi. A'r un peth fan hyn, os mae'r cerdyn coch ddim yn cael ei roi cyntaf, mae'r ail yn cael ei roi. Ond herwydd oedd y dyfarnwr falle ddim moyn danfon dwy o chwaraewyr i'r cell gosb neu'r bant o'r car gyfer gwbl yn achos y dreigiau, nath o ddim digwydd. Ar ôl hynny, wrth gwrs, dreigiau yn wara gweilch fel ni'n di sôn, byd nhw heb Basham, ni'n disgwyl. Siwr ti gweld y gêm na'n fynd ar y penwythnos? Fi ddim yn hofio sôn amdano'r Scarlet. Fi'n gwybod, na ddod nôl i'r Scarlet. Herwydd, fi'n mynd i fynd yn fwy rhwystredig. Fi'n credu mae'r bleep machine falle angen, os mae rhywun... Wel, gall rhywun anfon i fi sgwrs yna, ond... fi'n credu mae Basham ddim yn ei chwarae di Sadwrn. Oedd cwbl yn dweud fod Rinwright i gael asesiad i'r pen, a mae fe di ffili. Mae'n mynd i bod bach yn boenus i dreigiau, mae Lydia dal na. A Cedi, ffwts, mae Gwyrch yn colli Kieran Williams hefyd. Oedd y Gwylt i newid tactigau pryd nath Williams dod bant herwydd nhw wedi rhoi North 13 ar symud Watkin mewn, a nhw wedi newid tactig ti'n mynd bach. So, gobeithio, os gall, gobeithio mae Kieran Williams yn dod nôl am y gêm Scarlet, ond mae'r record mae Gwylt i cael lawr yn Rodney Parade dros y flynydde. Hyd yn oed pryd mae Galacticos i chwarae yna, mae nhw wedi ffeindio fe'n anodd. A tymod, cwbl o weithiau fi wedi mynd lawr i Rodney Parade. A ni siarad cyn y gen, mae'n dweud, falle bydd Gwyll yn ennill gan rhyw 10 bwynt. A ni'n cerdded mas, a mae Dreigiau di ennill gan 5 neu 4 bwynt, a ni'n meddwl, mae hwnna wedi digwydd. Ond mae fe'n, fel y gêm Zebra, mae fe'n bach o bananas gen i tîm Toby Booth. Herwydd, mae ymateb dy dreigiau. Os maen nhw'n ennill y darbi hon, falle mae fe'n ail dechrau'r tymor. Maen nhw'n gallu angofio'r 4 gêm cynta. A nawr maen nhw darbi yn erbyn y gwyllt, mae record nhw eitha dda yn Rodney Parade. Os mae unrhyw cefnogwr gwyllt yn gweld hyn, fi ddim yn Rodney Parade ar y penwythnos. So, falle bydd canlyniad yn wahanol. Ond, mae fe'n siawns wych i'r dreigiau.
Ond os chi'n gweld y tîm oedd ar papur, mae'r os mae'r pac y gwych ddim ar y top myna, wel, mae cwbl o cwestiynau eisiau ofyn. Sa'n credu ddim i fod na chwaith, ond i baid fi'n gallu brysio na syth ar ôl gêm Armenia yn erbyn Cymru yn y pêl-drod. Mae'n teimlad fi bod... Fi'n trio meddwl na... Fi'n credu bydd y gweilch yn ennill, oherwydd mae dreigiau jyst i edrych. Dim digon arfer dyn nhw tu ôl ar y foment. Mae Steph Hughes ddim cweit ar ei orau fel oedd e blwyddyn diwetha, felly a wedyn hefyd fi'n credu peth o Will Reid, a wedyn mae fe ddim cweit di gweithio da Will Reid a Kai Evans yn gweithio fel dau playmaker fel pe bai mor belled. Sa'n credu bod y dealltwriaeth na rhwng nhw a'r cefnwyr eraill a i fi yr arf sydd ar dreigiau ar y foment yw'r sgalm symudol, a byddwch chi'n disgwyl i'r gweilch, wel, ar ôl y wythnos yma, bydd rhaid yn nhw, gweithio'n galed iawn ar sgalm symudol. Sgalm symudol nhw yn hanesyddol sydd wedi'n gryf iawn, ond ar y penwythnos oedd e ddim ar ei orau. Ond, i fi gweilch gan ryw 12 pwynt fi'n credu, i fod yn onest. Fi'n credu allan nhw ennill yn eitha gysurus yn erbyn y dreigiau ar y penwythnos. Na, fi credu mae fe ddim yn mynd i fod yn rhy beth o gyniad, hefyd fe'n gêm darbi. Pe bynnag, wel, tymor diwethaf, y gweilch fi'n credu nhw wedi bydd i Glasgow gatre, wedyn nhw wedi mynd i Rodney Pred a colli, a nhw da dydd na. Oedd Jack Walsh wedi kick-off yn dead, a wedyn nath e wneud drop goal conversion o'r either 15 metr neu o'r touchline, ond i'n meddwl, fel mae wedi gwneud na. Ond, gobeithio bydd, os mae gweith gallu ennill, mae fe'n falle dechreuad da ar ôl y blip na yn erbyn Glasgow. Rwy'n credu os ydyn nhw wedi ennill yn erbyn Glasgow, falle bydd mwy o hyder dyn nhw, ond mae fe dal yn bananas gen fod Madrid ddim wedi ennill dros y tymor. Mae fe'n dal fel haunted nightmares rhywle, yn ymwedig yn Rodney Pred. Ond os bydd roi amcan, falle gweill gan 5. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn rili agos, felly mae Madrid yn mynd i chwarae rili dda. Roedd cwbl o cefnogwyr gweilch trydan yn dweud, watch the Dragons play like the 2015 All Blacks next week. Ond falle gall nhw, ond fi'n credu mae'r pŵer y gweill yn wedi yn y sgrym, falle mynd i fod yn rhy gryf, so gweill gan 5. Rhyw da yn troi mewn i Adi Sefeas, sy'n gallu gweld hwnna. Oedd wedi gwneud na tymor diwetha, wedi sgwri erbyn gipiad na, a cais yn yr ail hanner, 2 gais yn yr ail hanner. O'n i fwy siarad am siap ei gorff yn hytrach na i allu mewn fel asgellwr, mae fe'n asgellwr o fri, ond nid falle maint y bus. Reit, Scarlett. Fi wedi bod yn ysgoion, cos dechreuon ni dar positives, oedd Ryan Elias yn anhygoel. Oedd e'n anhygoel. Nath fi'n credu fwy o veteran yn rhywun arall, nath bron gymaint o Carrier Bear, gymaint o pawb arall bron, fi'n credu nath chosi gymaint o tacl wedi cael ei fethu, a oedd e'n wych, ond yn y diwedd, siwt nath Scarlett colli'r gêm na. Wel, o'n i'n hoff iawn o'n Hamber mewnwr, ond o'n i'n chwarae 10 ar y penwythnos, ni'n meddwl, beth mae fe'n neud fel 10? Ond o'n i'n gwylio'r tua'r 5 munud o lan fyw, a ni'n gweld roi y chip na, a ni'n meddwl, rhaid, mae bydd Scarlett falle cico yn ei ffwrdd, a mwy o fel tiriogaeth dyn nhw. A wedyn mae Steph Evans yn ceisio cico, mae fe'n cael ei cico yn charge down, a mae Lions yn sgori dan y pest yn ennill y gêm. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd. Fi'n hoff iawn y Hecno Van Wyk hefyd y canolwr, ond
fi ddim siŵr fel mae'r Scarlets i colli gêm na. Mae fe'n really, really tebyg i beth nath gwerth wneud tymor diwetha yn erbyn nhw. Yn nhw wedi colli gan pwynt. A oedd camgymeriad fawr dy Rhys Webb yn ail hanner. A oedd camgymeriad arall yn nagu tua diwedd y gêm. Ond wedi sgwri'r cais i ni nath ennill y gêm. A mae'r Scarlets yn gwneud yr un peth na. Mae'r gêm dyn nhw. Mae'n bron di ennill y gêm. A wedyn, mae fe'n cic really wild yn y hamber hefyd, so mae fe'n neud yn wath. Mae fe ddim yn cic dda. Beth ti'n neud yn dda i weld dwy gic mor wael sydd ar ôl ei gilydd erioed. Mae'r ddwy gic mor wael. A mae fe'n dod at cais wedyn, ni'n meddwl, fel mae hynna wedi digwydd, herwydd mae llawer o cicau, a mae'n dweud, o, hwnna'n cic dda. A falle mae'r bounce ddim wedi mynd i'r sgell, mae fe ddim wedi sgori yn y corner. A ni'n meddwl, wel, a wedyn ni'n gweld cic o safon really wael, a mae fe'n troi lan fel cais munud, llain eiliadau wedyn. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd, ond fel di sôn nath Alei chwarae rili dda. Ydy o'n Lloyd, ni'n meddwl, oedd e'n dda fel deg, mwy o profiad dyfe, a gobeithio bydd mwy o gemau dyfe chwarae, nawr yn y fwrdus mae Costello allan da naf. Ond fi ddim siŵr fel maen nhw wedi colli na. Oedd kickstep arall wedi bod rhai troedfedd o'r llawr. Bydde fe'n fwy anodd i ddim dan o fe lawr. Ond fel ys i sôn, Iwan Lloyd disgleirio am felly waith, cwbl o doriadau neis dy fe, yn enwedig ar gyfer y cais cyntaf. Ar ôl y cais na, o'n i'n disgwyl i nhw tynnu ffwrdd, mae'r llewod, Lions, maen nhw ddim yn tîm dda, iawn o gwbl. Stym llawer o, mae pac gweddol dyn nhw. Mae fe ddim hyd yn oed un o baciau gorau y USC o bellfawr, a mae'r cefnwyr dyn nhw, maen nhw ddim, fel ti'n sôn, mewn yn nhw ar y maswr. Fi mor rwystredig da hwnna, oherwydd mae hwnna'n dyle fod hwnna'n 5 bwynt i unrhyw tîm o Gymru gytre yn erbyn tîm fel yna. Yn debyg, dyle gwych ti gael 5 pwynt yn erbyn y Sharks. Mae'r dwy tîm na ddim cystal a tîm oedd eraill. Ni'n gweld wedyn pwy mae Scarlets yn chwarae yn wythnos yma. Wel, mae fe'n adlewyrchu pa mor bwysig oedd y fuddugoliaeth yma, yn dyw e? A fi'n credu mae'n mwy o chwaraewyr y werddon nôl dy Leinster hefyd, so unrhyw cefnogwr y Scarlets yma, fi'n really flin, ond falle bydd nosad yn chi falle yn un hir iawn. Ti'n edrych, os maen nhw ddim wedi colli'r gêm, maen nhw ddim wedi ennill y gêm na, allan nhw ti'n mynd mewn i'r gêm na yn erbyn Leinster, dawn o hyder, a jyst meddwl, hei, cer amdani, be bynnag yn digwydd sy'n digwydd. Ond nawr, maen nhw bron angen cael rhywbeth allan o'r gêm, oherwydd beth ar ôl na, maen nhw'n teithio i'r gwylch. Wedyn maen nhw'n teithio i Gaerdydd, wedyn maen 2 gêm yn Ewrop, wedyn maen nhw'n mae'r gwylch yn dod i Barca Scarlets. Mae fe'n... wedyn maen teithio i Rodney Breed. Mae fe'n mor... Mae cyfnod mor bwysig fy'r Scarlets i ddod dros mis nesaf. Oedd e'n gêm dyngedfennol yn fy marn ni, oherwydd, 2 gêm nath nhw golli Map and Africa, oedd pawb yn disgwyl nhw'n golli, felly ddim golli gymaint yn nath nhw, ond dath nhw'n nôl ac dath nhw'n buddugoliaeth yn erbyn Gaerdydd. Yr wythnos ar ôl ni, angen bacio fel anam nhw heb. A dyna pan mae'n rwystredig oherwydd yn fy marn ni, dylai Scarlets bod mewn sefyllfa maen nhw tu ôl lle dylen nhw fod oherwydd camgymeriadau ei hun. Sorry, rant over o'r byddai. Fe wedi colli ti boi. Mic drop fel, ond ond mae'n mynd i fod yn gêm anodd i Scarlets yn y penwythnos. Leinster oedd i gartre. Yn ywedig sut nath nhw colli'r gêm na yn erbyn y Lions. Mae fe just... Mae fe'n amhosib i mynd mas i Leinster os mae tîm rili dda da chi. Ni wedi gweld llawer o tîm a colli'n drwm. Yn ywedig ar ôl y penwythnos, ni'n meddwl, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd.
A be am gyda'r ta, mae ni heb sôn amdano nhw penwythnos yma. Ti'n credu bod dyn nhw cyfle i ennill penwythnos yma hefyd? Os, ond fel ni wedi dweld dros y penwythnos, mae Zebra, maen nhw gallu ennill gemau rygbi nawr, herwydd, nhw wedi bydd i Sharks, a maen nhw wedi fod yn really agos dy rai gemau, yn wedi cartre, nhw bron i bydd i Leinster, nhw bron i bydd i Sharks, nhw bron i bydd i Ulster. Wel, dwy gêm net yma diwetha, wedyn nhw bron i bydd i Ulster ar y diwrnod cynta'r tymor. Ond nawr maen nhw buddugoliaeth o dan nhw, falle bydd canlyniadau dda sy'n dod i'r tîm na. Ond gobeithio mae dy Caerdydd digon i mynd mas na a wneud job yn proffesiynol a ennill. Ond fi'n credu mae fel gwylch sy'n mynd i 3 gêm, mae fe'n bananas gen unwaith eto. Fi'n tîn oedd ti, ond fi'n credu dyle Caerdydd ennill. A fi'n credu, fel ti sôn, Zebra wedi cael buddugoliaeth, a fi'n mor fach i weld nhw'n cael buddugoliaeth, ond mae'r Sharks yn tîm wael, maen nhw'n tîm wael. Heb ei ser rhyngwladol, maen nhw'n tîm wael ar y foment, a os fi'n gallu gweld unwaith to, maen nhw'n wael. A Zebra i gael buddugoliaeth, wych, a falle mae fe'n gallu sbarduno nhw, ond dyma'r cyfle i Gaerdydd i roi bwynt lawr, a mae rhaid yn nhw, fy marn ni. A falle win at all cost mentality sy'n rhaid nhw'n gael. Sdim ots dy fi os maen nhw'n war rygbi afiach a ennill 7 pwynt i 3. Mae rhaid yn nhw ennill y gêm, a nath nhw'n gwneud hwnna yn erbyn dreigiau. A fi'n credu mae'n rhaid yn nhw'n gwneud e to, oherwydd os ti'n edrych ar y wrth gwrs, ni gyd mo'n y gêm i dyfu, ond os chi'n edrych ar y safbwynt Gaerdydd, maen nhw mo'n cadw Zebra lawr, oherwydd, os mae'r tîm oedd Eidaleg yn cryfhau fyd, wedyn, mae fe'n mynd i fod yn dymhorau anodd iawn i tîm Cymru i ddod yn y tymhorau pell, yn dweud? Wel, mae Bennett yn dal ddim wedi colli gêm eto. Oedd nhw yn penwythnos yn erbyn y Stormers. Os mae Caerdydd felly ddim yn ennill allan yn yr Eidal, mae gêm fawr dyn nhw erbyn y Stormers o'r wythnos wedyn. A felly bydd angen fuddugoliaeth yn rhywbryd yn ystod o'i wythnos nesaf. Cytuno. Ti'n moyn sôn am beth sydd wedi dod mas yn yr awr diwetha, 2 awr diwetha, neu ysari cael cyfle i edrych dros the big one, the investigation mewn i'r sefyllfa yn y WIU. Ti wedi cael cyfle i edrych dros fe mor bellter? Fi wedi gweld y headlines, ond fi ddim wedi darllen yn gyfan, ond mae fe ddim yn edrych yn dda i fod yn onest. Fel nath i gweld y documentary y dechrau'r flwyddyn, oedd e ddim yn edrych yn dda pryd ni, ond nawr ni wedi gweld beth sydd wedi dod mas o'r review na. Mae fe ddim yn edrych yn dda. Gobeithio mae'r pobl sydd nawr yna yn dechrau swyddi newydd yn gallu newid sut maen nhw'n gweithio, herwydd ar ôl gweld, o'n i wedi gweld 1 neu 2 tweet neu post ar trydan, ond mae fe ddim yn edrych yn dda o'r ôl gweld just y headlines. Fi'n cytuno, mae'n rhyw ffordd, mae fe bron yn wath i weld mewn Dia Gwyn yn dweud bapur digidol fel y bai. Ond ar y foment, y ffordd maen nhw yn siarad, falle gall rhywbeth dda dod o'r review, a bod yna gwelliannau yn y dyfodol. Mae'n rhaid bod, i fod yn onest, oherwydd y sefyllfa oedd na oedd e ddim yn sôn am pa mor rhanhawsterol da pobl yn wedi menywod i weithio yn yr undeb. A rhaid bod yna sefyllfa gwyll yn y dyfodol, oherwydd ar y foment mae fe ddim yn sefyllfa dda ar gyfer beth sy'n rhedeg ein gêm rhyngwladol, supposedly ni. A mae dyfodol pell a dyfodol fuan. Unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano, un peth arall,
sef ar y penwythnos yma rhyw fath o gêm rhwng dwy o sef falle y dyfodol a sef Cymru ar y foment, sef Lewis Samet yn erbyn Ffew y Boso, wrth i Exeter gweld chwarae yn erbyn Gloucester. Wedi gweld unrhyw beth o'r ddwy na'n warau mor belled mor hyn? Ni wedi gweld Exeter penawd i syl ar ôl gym dreigen nhw ar ITV yn erbyn Northampton Saints. Oedd Iestyn Thomas i sgori, so oedd hwnna'n gwneud fi'n eitha hapus. Os mae'n gallu dod nôl, ni wedi dwy'n cwpl o chweir Exeter, oedd ddim hawl dyn nhw dwy'n Iestyn Thomas. Herwydd, oedd hwnna just un oedd gutter punch. Yn ywedig ar ôl y gêm y Saracens yn Ewrop, wedyn y dydd wedyn mae Exeter dwy'n Iestyn Thomas a Joe Hawkins i fynd great. Ond ni wedi gweld y gêm na, o'n i ddim wedi gweld llawer gan Exeter, oedd Northampton i gweld yn really dda. Oedd ddim llawer dy Exeter wneud yn ywedig yn ymosod. Fi ddim wedi gweld unrhyw beth gan, beth yw'r gair Cymraeg am Gloucester nawr? A fi, gyda pam nes i'w gael yn Gloucester. Nw'n ni cywiro fe wrth nesaf. That's the quiz question next week sorted. Ond ni wedi gweld cwpl o clipiau. Wel, rhaid i'r clip ni wedi gweld o'n nhw oedd pryd oedd Russell di wneud bach o siosian i'r shed. So, ond mi un o'r ffrindiau fi ar y cwrs yn prifysgol, mae fe'n cefnogwr fawr o Gloucester. So, ni'n cael tymau bach o insight o chryw sydd ddim wedi chwarae dda. So, mae'n fod yn gêm diddorol. Dwy tîm sydd ddim di ennill dros y penwythnos diwetha. So, os mae Iestyn Thomas yn sgori eto, wel, unrhyw beth gall digwydd. Un peth arall i sôn amdano yw Iestyn Prem dechrau nôl gyda ar TNT am bach o'r blwyddyn fyd. Bach gweld bod rhywun wedi cymryd hwnna lan i ddangos hynny. Os y flwyddyn nesaf, llawer o merched Cymru yn wario yn y gêm cyntaf, sef gêm Friste yn erbyn Sale. Edrych mlaen ar gyfer hynny, fe cael Sale dal yn cael ei hyfforddi gan Rachel Taylor sy'n Cymraes, cyn Captain Cymru wrth gwrs. Unrhyw beth arall ni heb sôn am Iestyn? Neu ni wedi sôn am bopeth, falle? Wel, ni ddim wedi gwneud quiz wythnos hyn, so mae hwnna'n mynd i digwydd wythnos nesaf. Ond fi credu mae popeth ni wedi sôn amdano a trafod, so Wel, ni wedi gweud bydd yna, wel, fi wedi gweud 2 fuddugoliaeth i tîmoedd Cymru wythnos nesaf. Iestyn, beth ti'n mynd am? 2, Caerdydd a'r Gwyll. Fod mae fe gallu digwydd fod Drwgen mynd i dod allan o dim byd a ennill, ond falle mae yna fi edrych ar ôl gemau cyn. Ond gobeithio gobeithio mae un arall, un fuddugoliaeth arall, dy'r darbi. Ond nawr fi wedi dweud na, mae hwnna'n mynd i gorffen fel gêm gyfartal. Os chi moyn haslo ti, lle wyt ti penwythnos yma? Ti lawr yn Tardis neu? Fi lawr Talbot Athletic Ground. Mae Ponti oedd i gartref, so fi lawr hynna. So os mae unrhyw un eisiau taflu rhywbeth fewn na fi neu cael chat, fi'n lawr hynna. Fi'n eitha dawel penwythnos yma. Fi'n gweithio ar gêm, wel, falle'n gweithio ar gêm Cymru pildrod, ond heb lawn ni, fi'n eitha dawel. So, os mae unrhyw un angen unrhyw beth, Newn ni stopo fan cyn i fi wneud shameless plug ar ddiwedd y pod. Diolch yn fawr i ti, Iestyn, a diolch yn fawr i bawb am wrando i bodlediad Rygbi Cymru. By'n ni'n ôl wythnos nesa. Gallu dilyn ni ar cyfryngau gymdeithasol a gwrando i'r podlediad ar Spotify, Apple, a hyd yn oed fi credu mae fe ar YouTube fyd. So, diolch yn fawr am wrando a tan wythnos nesa, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru.
This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.